Ni nolgipa jonggiparangming golpoataha, uamangba gimikan matchote re·bagen ine aganatahani gimin, anga ia somoio Isolni kattarangko kan·dike agannasenga. Aro na·simangni chingni nokdangna bi·ahani gimin, na·simangko mitela. Chinga planningsa gnang, aro chingni plande knalo chinga Turaona re·eming grongegen ineming chanchiachim. Indiba Isolni planara dingtangahani gimin, ia somoini bako jeko Isol dakaha, uan namakon dakaha. Uni gimin dingtangmancha na·simang gimikkon chingna bi·ahani gimin mitela. I would like to thank all of you for praying for us, and then please continue to uphold our family in your prayers. Uni gimin ia somoini bako anga na·simangko mitela. Aganna skani bang·genchim, indiba anga ia somoi Isolni kattarangona joljol re·bana. Ian jemangan knalo re·angpilenga, tango re·angpilenga, sakantikon Isol name dilangchina, nama skaniko on·na gita namnika. I would like to give and pray for our friends who will be leaving tonight and tomorrow. Safe journey, and may God be with you as you travel back to your own places. Uni gimin Isol na·simangna patichina. And another thing, I would like to say that I'll be speaking in Garo, in our own dialect. And since I have to save time, so I'll be speaking mostly in Garo. So please bear with me. Those friends who cannot understand Garo, kindly bear with me. Uni gimin ia somoini bako anga iarangko agane, Isolni kattarangko aganna chanchienga. An·chingni ia programni mongsonggipa pangchakaniara nipilbo, katchabo, gital ong·bo. The main theme for this celebration, for this Platinum Jubilee, as we all know, is reflect, rejoice, and renew. Ia kattarangko donaha. Aro mongsonggipa pangchakani sasoni bakara Gitrang number 107 pod 8 aro 9 ong·a. The chosen text is taken out from the book of Psalms, number 107, verses 8 and 9. Uni gimin iani gimin an·ching mija a·bachenga pring, chong·motan Sukobal pringo, sorry, Sonibal pringo je Bible study-ko anga ra·achim, uano iani gimin anga aganaha. Aro indake da·si pringni bako dingtangmancha an·chingni janggi tanganio sana janggi tangna nanga, maidake janggi tangna nanga, uarangni gimin anga Bible study ra·aha. Una agreba an·chingni skigipa, an·chingni CBCNEI-ni jean Mission Secretary ong·achim, ua an·chingna namnamgipa skianirangko on·aha, ia Jubilee-ni somoio. Aro bini skianirang mongsongbate chadamberangko niatbate skiaha. Biaming golpoengachim, angade chadamberangni program ong·ani gimin, chadamberangchiko niatbate aganenga, ong·aigenkonba ine golpoa. Ian anga aganengachim ong·aigen, inenbani. Uni gimin chadamberangna bang·a ra·bianirangko on·aha, bang·a dingtangna nanganirangko an·chingna aganaha, da·si salona kingking. Bebe ra·a an·ching Isolni ku·rangko knajaode knaja, telasa ong·aigenok. Uni gimin, Isol uni manderangko jakkale an·chingna bang·en aganaha. Da·o ia tingni bako, anga ia Isolni kattarangko ra·baengon, A·bachenga odhai 12, pod 1-oni 5, da·si anga pod 1-oni 3-onasan poraiatna aganaiaha. Aro Watata odhai 16, pod 6-oni 10-ko anga poraiatna gita aganaha. Aro ia sasongni bakrango pangchake anga ia tamo gital ong·atani, chong·motan renew ingipao nangchape anga change-ni gimin, dingtangna nangani gimin aganna chanchienga. This evening I want to speak something on change, which is related to the theme word renew. And my source sharing or sermon will be based on the book of Genesis, chapter 12, verses 1 to 5 from the Old Testament, and Acts chapter 16, verses 6 to 10 from the New Testament. Uni gimin ia sasongni bakrango pangchake, anga ia tamni bako Isolni kattarangko aganna sienga. Aro dingtangna nangani gimin, anga ia tamo aganna sikenga. Da·o ia dingtangani ba change inggipara, iara an·chingni be·enni gita janggi tanganioba, aro indake gisikni gita janggi tanganioba, ia dingtanganiara, ia change-ara, name mansan gelna man·gijagipa, aro name mansan nangchongmotgipa, aro nangrimgipa bak ong·a. Change and innovation are integral components of both biological and spiritual growth. Uni gimin an·chingni biological aro spiritual growth-o ia change dakna namen nangchongmotgipa ong·a. Aro jensalo an·ching change-ni gimin aganengachim, dingtangani gimin aganengachim. Aro Sastro jensalo ia dingtangani gimin aganachim. When the scriptures talk about change, we can see the scriptures focus more on the process than on the product, because all believers are in a process of change. Jensalo Sastro an·chingna ia Isolni kattao dingtangani gimin agana, iara process-ko miksongbata, product matchotani, an·ching Kristo gita ong·na nanga, mesokna gita. An·chingko Kristo gita ong·rikrikna agana. Kristo Jisuko ra·chakahon, when we accepted Jesus Christ as personal Lord and Savior, we are born again. An·ching atchitaigimin ong·a. Indiba atchi mangmange dongaiode, an·ching dal·rorojaode, an·ching dingtangjaode, indiode uara patianiko ra·bagipade ong·jawa. We may be a born again Christian. When a child is born, we are happy. But what we expect from the child? We expect that he or she should grow. If he or she remains just an infant, then it will not serve the purpose. Uara miksonganiko chu·sokatjawa. Anga bang·a biaprango skienga, an·chingni mondolirango Kristoko ra·chakgiparang bang·jok, Jisuko uigiparang bang·jok. Indiba an·chingni mondolirangni obostarangko niode, janggitani obostarangko nigenchim ong·ode, an·chingni mondolirangora Kristoko ma·sigiparang, Kristoko ra·chakgiparang bang·oba gisikni gita bakgitchakrang bilongen bang·a. Aro an·ching uni a·selan mondolirango bang·a neng·nikanirang donga. Da·o, uni gimsa dingtanganiko aganengon, uara process-ko aganenga. Mati odhai 5 pod 45 poraiode, salgio donggipa Pa jedake chu·sokgipa ong·a. Just as the Father in heaven is perfect, be ye perfect ine agana. Salgio donggipa Pagipa jedake chu·sokgipa ong·a, na·simangba chu·sokgipa ong·bo ine agana. Indiba an·ching Kristo gita Isol gita tik-takde da·alo chu·sokgipade ong·tokkuja. But we are in the process. An·ching gimingan da·alo process dongenga. Uni giminsa, jensalo anga ia tamo dingtangani gimin aganengachim, iako gisiko donbo. An·ching gimingan process dongenga. Without change, growth is impossible. Change donggijade, dingtangani donggijade, dal·roroani dongjawa. Let us come to the text. An·ching ia Sastroni bakona re·bana. Now we are celebrating 75 years of the existence of the youth ministry, popularly known as the BYF, Baptist Youth Fellowship of the GBC, Garo Baptist Convention or ABDK. Da·o ia Jubilee-ko an·ching maniengon, anga A·bachenga odhai 12-ko poraiengachim. As I was reading Genesis chapter 12, one thing struck me. Mingsa katta angko nangataha, na·song knatime nirikbo iako. Maikoba an·ching knarikna man·gen. Aro Jehoba Abrahamko inaha, na·a a·songtangoni aro ma·drang bakskaoni aro an·tangni pagipani nokoni ong·katange, angni nang·na mesokgni a·songona re·angbo, aro anga nang·ko dal·gipa jatsa dakgen, aro anga nang·na patie nang·ni bimungko dal·atgen, aro na·a patiani ja·pang ong·bo. Nang·na namgniko on·giparangna anga patigen, aro nang·ko sao on·gipako anga sao on·gen, aro nang·o a·ani pilak ma·chongrang patiako man·gen. Ian onade da·siba poraiataha. An·ching poraiangkuna. Let us continue. Verse 4 and 5. Da·o iako name knarikbo. Aro Jehobani una aganaha gita Abraham re·angaha, aro Lot un baksa re·angpaaha. Aro Haranoni ong·katmitingo Abraham bilsi 75 ong·ahachim ine agana. Knarikenga. Baita bilsi ong·ahana? 75. Andake Abraham an·tangni jikgipa Saraiko, iano Abraham ong·kujasim, Abram ine songkuenga, ABRAM, aro Sara ong·kuja, Sarai songkuenga, uamangni bimungko change ka·atkuja. Aro adatangni depante Lotko, aro an·tangtangni chimonggimin pilak gamko, aro Harano man·gimin manderangko rimbite Kanan a·songona re·na ine re·chakataha. Uniko uamang Kanan a·songona sokeaha. Pod 5-ona anga poraiataha. Da·o, An·ching Platinum Jubilee-ko mania. Bilsi 75 an·chingba gapjok. A·brang bilsi 75 gapjok. Aro uno ong·katangna gita, re·ongkatna gita Isolara Abrahamko, chong·motan Abrahamko agana. Uni gimin anga ia sastroko dal·gittam agana chanchimitingo, poraimitingo mingsa angni gisiko nangeha. One thing struck me when I read this passage, Genesis chapter 12, verses 1 to 5. We are also celebrating 75 years, the Platinum Jubilee. When God called Abraham to come out from Haran, he was also 75 years old. Uni gimin, ia kattako poraiode, Platinum Jubilee manipilna nangjok. An·ching ong·ode, da·alo an·ching songo donggiparang ong·ode, dal·en wak matchu doken an·chingde Jubilee manigenchim, bilsi 75 gapaniko. Abrahamara Jubilee maniani ong·achim, bilsi 75 ong·ahana. Aro uno biko ong·katna aganaha. Ong·katna agana, bilsi 75 ong·gipa da·ororode an·ching bilongen bilsi re·angaha. Chingni pagipa jekon Isol rimangaha, mija ia bilsini gisepo bia bilsi 89 ong·ahachim. Our father was 89 years old, yeah, this year. Uni gimin, bilsi 75 da·orode bilongen bilsi re·enga an·ching. Da·ode Abrahamko bilsi 75-o ong·katchina aganaha. Abraham was instructed to leave Haran when he was supposed to celebrate his Platinum Jubilee birthday. Da·ode, anga ia sing·aniko on·na sikenga. An·chingba chadamberang aro ABDK-ni pilak chadamberang aro ma·giparang, anga ia tamo dingtangmancha chadamberangko address ka·atenga aro jinmanaba anga ia sing·aniko on·enga. Da·alo an·chingba ia sastro gita chanchiatna. Ia Jubilee-ko manianian an·chingni Haran. Aro Isol da·alo an·chingko je 75-oni tangbagiminko tangbaha, da·alo uanoni dingtanganiko change ong·aniko Isol da·alo am·enga. Ia Nisangramo Platinum Jubilee manigipara Haran gita ong·china, jeonikon an·chingko ong·katna dingtangna Isol okamenga. Da·o, ia dingtangani gimin agangenchim ong·ode, Isolara Abrahamko nike bilsi 75 gapgiminko ong·katna aganara, iara altuade ong·de ong·ja, ne? Change. Ia dingtanganiara altuade ong·de ong·ja. Da·o minggittamko anga gisik ra·na sikenga. Iako gisiko donripo. Skanggipa, when God asks Abraham to come out from Haran, we have to remember that God was not asking Abraham for mere shifting of external elements in his life. Number one, uni janggi tanganio ua external elements ine agangen. Uni janggi tanganio ua kosakgilgil ba an·chingni A·chik agan ong·ata alamala jitrurae, kosakgilgil jitrurae, roomo maiba dongo, baniba on·che jitata gita dake dingtanganikode am·de am·jaengaro. Ne? God was not asking for mere shifting of external elements in his life. Number one. Number two, gnigipa. Alamala dingtanganiko am·jaenga, alamala jitruraniko am·jaenga. Gnigipara, God was not asking Abraham to just make a simple adjustment of his activity or schedule. Uni kamrangko, chu·sokatna nanggiparangko, manchie dongiparangko, alturere adjust ka·ataniko, alamala tarigitikaniko mikte miksongjaengachim. Ian gnigipa. Indide Isolara maikosa am·enga Abrahamonikora? What is God seeking from Abraham? Da·ode iako an·ching sing·genchim ong·ode, bilsi 75 ong·gipa mande. He was already 75 years old. Aro skang an·ching ia A·bachenga odhai 12-ko an·ching ua 11-ni bon·kamgipa bakrangoni poraibaode, uno an·ching maiko nikgen? Uroniko Haranona re·bate, Harano dongenga, aro Harano Abrahamni pagipa siaha, aro uni ja·mansa uko re·ongkatna agantaia. Iako an·ching bakroe niatjaenga, ia obostako an·ching gimingan uia. We know this story. Uni gimin da·ode maikana, Isolara da·ode maiko dakengana, God was asking for a complete overhaul of Abraham's career, dreams, and destiny. Isolara Abrahamni career, uni janggi tangani chol jeko ua Harano dake cha·engachim, janggi tangengachim, uakon jitatna aganenga. Aro uni ja·mankosan ong·ja, his dreams, uni jumangrangko, maina Harano donge bia mai jumangrangko nikenggenchim, anga indake ong·gen, indake ka·gen, indake dakgen, Isol agana ong·katbo, ine aganenga. God said, "Come out." So Abraham have to leave his dreams, have to change it. Uni ja·manode mai daka? Bini destiny. Iako agangenchimode an·ching A·chikrangde rasong, kopal, indakgiparangko aganonga, chance, indakgiparangko aganonga. Mikkangchini ong·bagni ine anga agangen. Uni Abrahamni kamrang, uni jumangrang, uni mikkangchini ong·bagnirang, chu·gimikkon. Aro an·ching A·chikkuchi agande haida, pakbrotna gita dake, uproot ka·a gita dake. Jean bia Harano ja·dusuna a·bachengachim, ukon pakbrotenbani da·ode ong·katna aganenga. Uni gimin namen rakgipa dingtanganikosa da·ode aganenga. Da·ode ia dakgipa dingtanganikosa Abrahamko am·a. Aro ia Abrahamniko dingtanganiko am·engon, an·ching Sastroko poraiengkode, A·bachenga odhai 17 pod 5, in Genesis 17 verse 5, we can see that God changed the name of Abram to Abraham. Abram ingipaniko Abraham ine change ong·kataha. Ta Abram ine agangenchimode chuatako man·gipa pagipa ine ong·ana. Exalted father. Ine agangenchimode Abraham ine change ka·ataha. Uara mai ong·skana father of many. Bang·arangni pagipa ine ong·ska. Dakpile Abrahamni janggi tangani change dingtanganiko Isolna nangrikaha. Chu·gimik pakbrotemung dingtanganiko, dakgipa dingtanganikosa Isol nangrikaha. Uni biming mangmangkoba change ka·ataha. Uni gimin, ia dakgipa dingtanganiko bilsi 75 ong·gipa, bilsi re·anggipa pagipani janggi tangani Isolara nangrikaha. Da·ode, an·chingba bilsi 75 gapaha. Bilsi 75 gapaha. Da·alo Isolara an·chingni janggi tanganira ka·sara chadamberang, dilgiparang aro ja·rikgiparang, ianona re·bae attend ka·gipa iano bak ra·gipa chadamberang aro sak 1,200-na batgipa A·chik a·songo donggipa ABDK-ni mondolirango bakrime janggi tanggipa chadamberang, an·chingni janggi tanganiko Isola dingtanganiko am·ade am·enga. Indiba alamala, alamala, kosakgilgil dingtanganiko, ia Jubilee-ni somai mangmang on·tisa dingtange mesokanikode Isolde am·ade am·jaenga. Uade chu·ongjawa. Aro an·chingni janggi tangani adjust ka·amang mangemin donganikoba Isolde am·ade am·jaenga. An·ching da·alo, an·chingni Isolara chu·gimik dingtanganikosa am·ade am·enga. Je resolution-rangko an·ching da·si salo ra·aha, iano mingbonga donga. Bilsi 100-ni Jubilee-ko manina skang, bilsi 25-ni gisepo komebeoba sakgni missionary doctor-rangko ABDK Youth Ministry-ni gita ong·katna joton ka·gen ine agana. Joton ka·gen. Joton ka·e nioba man·jajokode, chadamberangan ong·katbajajokode, mission-ara baita dorma on·gen naiode, so ong·katmanagenga. Chinga chu·onge man·kujaoba, krimawan gita ia doctor saksako dakchakna BD porainade, chinga bang·en dakchakjok, krimawanba chadamberang dakchakjok, me·chikrang gita dakchakjok, jinma tope dakchakjok, bang·jok. Doctor saksako dakchaknani chanchie dona da·o bilsi niangbatange joton ka·na. Indiba chinga jekoba nide ong·ja, uni commitment-ko nigen, sandigen, screening ka·gen, man·jaenga. Deba bebe ra·a, bilsi 25-ni gisepode ong·katgenkon. Sakgnide maman ong·de ong·jachim, an·ching da·al lak bakpile donga. Indiba re·bagenmanisa. Abraham gita nang·ni jumang, na·de mainaba jumang nikaha. Nang·ni career-o nama namako na·a chanchisoaha. Nang·ni destiny, ong·bagnirangko na·a chanchiaha. Da·alo namnama sermon-rangko na·a iano knaaha, re·baenbani. Haida nang·ni gisikode Isolni gisike na·a ong·katbo, na·a ong·katbo, na·a ong·katbo. Isol nang·ko okangenaba donga. Indiba na·ara nang·ni jumangko, nang·ni career-na chanchianiko, ong·bagnirangna chanchigiminko, na·ara ia bilsi 75-ko maniani somoio, iako Haran gita inoni ong·katbo inera na·a ong·katbagenma? Ong·katbajaode sakgnikoba man·de man·jawa. Indiba ong·katbaode ina bate bang·en man·gen. Nibea da·alchi ong·jawa, da·o an·ching diksan ja·mano nianggen. An·ching iakoba chanchitaia, Platinum Jubilee-ni ja·man bilsi 25-ni gisepo chadamberangna counseling center-ko komioba ge·sa ABDK-ni a·jao a·bachengatgen ine agana. An·chingni obostarangko niode ide ja·man chakengjok, mo? Chinga dilgiparangba iarangko chanchimung chanchia. Ang krimatangoba, angni staff-rangba golpoa, an·chingni counseling center, counselor-rangko nangengjok. Krima gimikko saksa mama namgipa train ka·gimin ong·katoba, gimikna lap ong·genchim ine aganonga. An·chingni chadamberang da·alo, an·tangtangko so·ote sianirang, da·alo substance abuse, drugs-rang, chu-rang, pekgipa ringanirangko ringeming ong·senggiparang, ma·a-pa baksa neng·nik rikenggiparang, bang·en donga, iarangko mingatna nangja. Isolni kattako knana aratjok. Doctrine-ko skiode da·alni chadamberang knanan sikrangjahana. Da·o gita tom·anirangon an·ching re·baa, Isolni kattana ong·ja, an·sengna re·baan an·chingo bang·a. Darangba gisanabe. Hai an·ching apsan chanchirimna. An·ching gimikan Kristianrang ong·a. An·ching dakgipa Isolko olakkina, Isolko manina, Isolko mande ra·na sikanirang an·chingo komi rikrikangenga. Gisiko tik ong·gijani an·chingo batrikengjok. Gisikni sabisirang gnanggipa chadamberang an·chingni gisepo bongen bang·aha. Sawa kam ka·nakenga? An·ching chanchia. Indiba da·o bilsi 100 ong·na skangsa an·ching kulia ong·ode bilongen ja·man chakgen. Manangode karion hai ine sangade agangen. Nangchongmotengjok. Counseling center ge·sa ong·ja. Indiba man·ode ina baten baita ge·kon an·ching nangengachim. Komia, an·chingni dongimin name man·chan, indiba iko man·a manikon donde donjok. Indiba on·kanggipa dongjaode, iaba chu·sokjawa. Bilsi 100-ni jubilee-ko manina skang ABDK-no donggipa pilak mondolirang full time youth in charge pamorangko ong·katatna kam ka·gen. Anga chanchiode aditan chu·sokange aro chu·sokgen. Da·alo bang·en ong·de ong·katbaenga. Bang·en train ka·na ready re·angenga. Indiba an·chingni commitment-rangko nipilna nangskaenga. On·kanganirangko nipilna nangskaenga. Ne. Samtangtango nikgipa chiring chibiksrangko tange rakkina. Iaba ja·sa ja·man chakengpilengjok. Bol wa·arangko ripingna an·chingni Raja Simila resolution-oba donga. Chingni krimani aro gimik krimarang gitan, gimik mondolirang gitan jubilee maniode iade gimikkon napde napchapaia. Da·alo manigiminrang iako name dakbebenga ong·ode, an·chingni area-rango bilongen dingtanggenchim. Indiba anga chanchia banobarang namen dakna jotton ka·enga. Iako da·alo ABDK biap gita aro dontaienga. An·chingni environment-ni gimin. A·gilsak apani ine git ringgiparang an·chingan, apani a·gilsakna ka·sabatna nanggipa an·chingan. Indiba anga banobarang skie donga. A·gilsak apanin jokona, unan an·chingde ka·saja, apani gamko rusigiparangde an·chingan. Bongagipao, ABDK Youth Ministry gita rehab center-ko a·bachengatgen. Nangchongmotengjok, nangararako an·ching dona. Indiba ia resolution-rangko chu·sokatna gitade, an·chingde dingtanganiko nanggen. Na·an dingtangna nanggen, angan dingtangna nanggen, an·ching dingtangna nanggen. Da·alo Abrahamko agana gita, Isol an·chingniko dingtanganiko am·enga. Na·a je ong·a unoni. Indiba an·chingara ka·donggenmanisa. Ka·donggenma? Mijalo, aiwa, gisik ra·na gita songgipa memorial stone, silprete taria, na·song gimikan re·ange nikenggen. Mija uako a·bachengna angkon Isolo bi·na on·a, anga kusi ong·jok an·chingni dilgiparang. Da·alo mijalo uko oprakaha. Uno chinga Reverend an·chingni skigipa CBCNEI Mission Secretary-ming, chinga chadengeming dake nie dongengachim. Unon anga biming golpoeming background-de sile nikpilahamo ine anga aganachim bina. Golpoeming oe inena. Ja·mano bia uko oprakmitingo bia ukon aganachim, na·song baitasa knarikenggen. Ua songgimin tarigimin Gisrani Memorial-ni janggilchi ratkugijagipa mi bilongen bang·a. Na·song photo ka·ode man·tokenggen gimikan. Ua ratkugijagipa mirang. Unigimin da·ode ia bilsi 75 gisik ra·na an·ching uko do·gaoengon janggilchide mi ratna namgipa bang·prataenga. Haida bia uko aganachim iade symbolical, haida iade incidental ong·ja indiba an·chingna gisik ra·na on·gipan ong·a. Chadamberang bilsi 75-ko manie an·ching matchotja. Ragni bang·a. Harvest is plentiful, workers are few. Unigimin, ua Memorial Stele-ni janggilchi an·ching nikenga mi bang·a. Ia bilsi 75 kam matchotja ka·sara chadamberang. Ia Jubilee Resolution mingbonga matchotja ka·sarang. An·chingna bang·en chu·sokatna nanganirang dongenga. Indiba sawa re·bagen, sawa on·kangen. Alamala adjust ka·e on·kangna chanchigipa, kosak gilgil on·kangna chanchigipa an·ching bang·aia ong·ode, namen neng·kuaigen an·chingde. Unigimin, Abrahamko bilsi 75-ni Platinum Jubilee-ko maniani somoisa ong·katpabo ine agana. Aro chu·gimik dingtanganina Isol Abrahamko okamaha. Da·alo an·chingkoba ianan Isol okde okamenga. Adjust ka·e dongjana, kosak gilgil dongjana. An·chingni jumangrangko, an·chingni career jean an·ching chanchia, an·chingni destiny mikkangchi ong·bagnirangko Isolni ganchio gatchina Isol an·chingko aganenga. Ia bilsi 75-ko manianio. Hai minggniko agane matchotatenga. Ia indakgipa dingtangani, Abrahamko dingtangna agana ua uproot ka·aniara, name mancha ua great stress ine agana. That kind of big change that God challenged, that God calls Abraham. Indakgipa okamaniara brings great stress. Name manchan raka. Skosaniko ra·baa. Great change is equal to great stress. Indake Abrahamara iakora amaha. An·ching rakde raka, angnaba raka, nangnaba raka, gimiknan raka. Alamala change ong·nan raka. Gilja re·ronggijagipa mande, hai giljachi re·bono giljaona re·angna mangmang raka. Indakode an·tangni ja·dil su·giminko pikbrateming dingtang inode baitan rakgen. Indiba Abrahamara maidake man·a? Iako gisik ra·na. Change of this magnitude, as in Abraham's life, must be deeply rooted in a solid core of values. Ia, name manchan an·ching maiko gamchate ra·na pangchaka. Abrahamara ning·tugipa gamchate ra·anirango biara ja·dil su·aha. Aro uan Abrahamko rakchakata. Aro anchor-ara maia, Abrahamni rakchakaniara maia? Sastro agana, Abraham believed in the Lord. Abraham Isolo bebe ra·aha. Abraham Isolo ka·dongaha. Aro ia Isolo ka·dongani bini jumang, bini kam, bini janggi tangna on·kam gimikko Isolna on·na gita biara ka·dongaha. Ia mangmangsa. An·chingni bebe ra·aniko nipilna nanggen. Uandake an·chingni Christian janggi tanganiara, our Christian life is an ongoing process of change and internal revolution, grounded in the belief that this process is forming us to become more and more Christ-like. Kristo gita an·chingko ong·rikrikatenga. Unigimin ia dingtangani. Minggipinko anga agane matchotatenga. Minggniko anga skanggipade maia anchor-ko anga agantenga. Abrahamde mingsa mangmang. Sastro agana Abraham believed in the Lord. Ua bini ja·dil su·a. An·ching bade aganaigen amika aski Isolo bebe ra·animing. Anga Isolo bebe ra·animing. Indiba uara badita ja·dil su·okse nina nanggen. Abrahamni bebe ra·ara action-ona sokanga. An·chingni bebe ra·ara basakobade kamona sokja. Indakgipakode Jakobde kamgri bebe ra·a sia ine agana. Da·o, gnigipa, jensalo an·ching change-ko aganenga, basakobade ukoba an·ching chanchina nanga nangade. Change ka·nana gimikkon change ka·simsima ingipaba, change re·baora maia an·chingni nina nangani, iakoba anga gisik ra·na namnika. Jensalo an·ching ia change-ni gimin aganenga, dingtangani gimin aganenga, iako anga agana sika. Je Watata odhai 16 pod 6-oni 10-ko an·ching poraia. Iano Paul aro bini ripengrangara Bethaniaona re·angna sikachim, mission-na songreanio, anga explain ka·jawa. Indiba Jisuni Gisik ine agana, uan Isolni Gisik Rongtalgipara re·angna on·jajok, change ka·aha biko. Aro bachinasa biko okamskaha, Makedoniachina okama. Direction-kon change ka·srangjok. Unora Paul ma·ara maiko daka? Ia change jensalo re·baa, dingtangani jensalo re·baa, ua change ong·na nanggijaba core value donga. Uako an·ching nina nanggen. Basakoba an·chingni mondolio, an·chingni janggi tanganio, an·chingni chadamberang janggi tanganio, change ka·anoba, basakobade maina an·ching change ka·enga, uko nide nija. Basakoba an·ching pagitcham, ma·gitchamni kamrang, haide namjajokde gitchamjok, ine agana. Angade pangnan iko skironga, an·tangba ikon dakna jotton ka·a an·tangni dilanio. Ia jean skangoni dakbaengachim iko change ka·na nangnaba donga. Ba ong·jaode uko maiba dake on·che dingtangate jakkalna nangnaba donga. Indiba nina nangara, ianora mai mongsonggipara donga. Aro ikora maina skangoni indike dakbaha. Basakobade an·chingde an·tangtangni convenient-na gimikko change ka·simsima indiba chong·mot nangchongmotgipade niatja. Uni a·sel basakoba neng·nikanirang re·baa. An·ching chadamberang skianiko knaa. Budeparang, buchumarang, bilsi re·anggiparang, an·chingna gamchatja gita basakoba an·ching chanchia. Indiba anga mingsako iako agana roanggen, indiba angni janggi tanganio angni dangdike on·na anga bang·en skira. Meeting-rango skangrangde anga jegiparangko basakobade namnikja. Indiba somai re·baa anga chanchie chanchie, anga indike daka meeting-rango gimikkon yes, yes, yes inaigipa dongode ga·suja. Aro basakobade re·tuanga. Uni gimin brek rimrikgiparangkoba nanga. Jegiparangkoba nanga. Sal·ikgiparangkoba nanga. Aro gimik apsan chanchie rimesa dingtangani re·baa. Nemi iano bang·en chanchina donga. Aino mingsakosa aganenga. Paul ma·angko jensalo Bethaniachi re·angna ma·ako change ka·a, bini miksongade Bethaniachim, indiba Isolni Gisikara Makedoniachina. Unora Paul ma·ara maiko daka? Direction-de change ong·a, indiba maia change ong·ja? Iano an·ching nika, Paulni primary aro mongsonggipa direction-ara ba value, jekon chu·sokatna nangenga, jekon gamchatna nangenga, uara Bethania ong·de ong·ja. Indiba maiasachim, fulfilling God's desire to expand his kingdom. Paul's core value was not Bethania, but it is fulfilling God's desire to expand his kingdom. Uni gimin Bethania, angade Bethaniachi re·na man·jajok, ong·jawaha inenja. Indiba bini mongsonggipa gamchatgipa core value-ara Isolni skaniko chu·sokatanisa. Uni songnokko apalatanisa. Uni gimin an·ching basakoba change-ko ra·baengoba, ua core value-ara maia, uko ninade changna nanga. Uni giminsa an·chingni janggi tanganioba, maia nang·ni core value-ara change re·bana gitara. Raknaba donga, nang·ni anchor-ara pangchakanira maia. Uni gimin iako chanchie re·angbo. Isol an·ching sakantina patichina, Abrahamko bilsi 75 gapo, ong·katbabo, dingtangbo ina gitan, da·alo iano an·chingko okamenga. Da·alo badita chadamberang ia ong·kanganina, ia okamanina ong·kangen? Anga ia question sing·na namnika. Namnamgipa skianirangko knaaha, an·chingni skigipa an·chingko ra·beaha, an·chingko dingtanganina okamaha, da·alo an·chingara badita sak iano ong·kangen? Anga Isolo bi·e matchotatenga, hai dikdiksa gimikan mikchipna.